Oscars noson fwyaf adnabyddus Hollywood. A dyma Cymro. The Oscar goes to the brutalist, Mel Crowley. Yn cipio un o wobrau mwyaf mawryddog y noson. Yn ennill Oscar am y cinematography gorau ar ei waith ar y ffilm The Brutalist, roedd balchder Lol Crowley yn ei wreiddiau nôl adre yn amlwg. And to Louise Anderson, our daughter Zoe, all my friends back in Wales. Ac ar ôl y seremoni gafodd ei hun ysgol shout-out yn fyw ar teledu. Yeah, I have a huge affection for that country, and I'm going to go back to ysgol Llanfyllin and do a talk with the assembly. Ac bod hi'n oriau man y bore yn ei gartre newydd yn Los Angeles, dyma Lol Crowley yn cadw at ei air ac yn cynnal sesiwn cwestiwn ag ateb gyda disgyblion ysgol Llanfyllin. Hey, good morning. I'm in Los Angeles, and it's 2 a.m. here. Wel, dwi'n teimlo'n fel impressed, a wedyn hefyd fel mwy inspired hefyd, fel I gwneud pethau. Ie, mae'n anhygoel fel I ni o'r plant fel Cymraeg, I ni yn yr llachau dosbarth. Mae'n jyst yn dangos I ni fod edan ni o'r ardal lleol fychan, allan ni gwneud unrhyw beth yn ei bywydau. Cymro yn sereni ar lwyfan mwyaf byd, ac yng nghanol glitz a glam Hollywood, mae Lol Crowley yn dal I gofio ei wreiddiau. Ella yn mynd amdani rhai wythnosau yn ôl, yn torri ei gwallt hir a'i rhoi I elusen. A draw yn yr ystafell goddir ger stiwdio newyddion ni, daeth Ella draw I ddweud yr hanes I ni, ar ôl iddi dorri 12 modfedd o'i gwallt. Nes I dewis torri gwallt fi yn ei wig i'r plant bach sy'n cael salwch a sy'n colli gwallt nhw. The Little Princess Trust provides nearly 2,000 free real hair wigs to children and young people. Do, nath Ella roi ei gwallt I elusen The Little Princess Trust, sy'n creu wigiau I ferched ifanc sydd wedi colli ei gwallt o achos salwch. Mae Little Princess Trust yn gwneud gwaith rili da yn helpu plant bach sydd o salwch. Wel, mae plant bach yn torri gwallt nhw, a wedyn mae pobl y Little Princess Trust yn gwneud wigs efo gwallt y pobl eraill I plant bach sydd o salwch. Mae gwallt fi dwi wedi torri mynd I fod yn wig I rywun. Ac mae hi hefyd wedi codi dros 1,000 o bunnau at yr achos, gyda phob wig yn costio £700 i'w creu. You know, we can only do what we do thanks to very, very kind and generous people like Ella, who's not only given her hair to us, she's also raised a huge amount of money, which helps tremendously because it costs the charity around £700 to turn that hair donation into a beautiful wig and then to fit it on a child or young person. Ac mae Ella yn falch o bod wedi gwneud gwahaniaeth. Diolch yn fawr I pawb nath rhoi pres tuag at Little Princess Trust. Mae fi'n helpu yn neud rhywbeth bach yn di troi mewn I rhywbeth mawr. Teidi ho, dyma ni, mynd am dro. Faint o amser ydych chi'n ei wario tu allan? Wel, mae rhai arbenigwyr yn credu bod treulio amser mewn natur yn gwneud byd o wahaniaeth i'n lles ni. Mae ymchwil newydd wedi darganfod bod natur a bod tu allan yn cael effaith positif ar ein lles ni. Mae'r adroddiad gan Brifysgol Caint hefyd yn dweud bod syna natur fel sŵn adar yn fwy tebygol o wneud chi'n hapusach. Yn ogystal â syna adar, mae'r ymchwil yn dangos bod sŵn dail dan graig, brigau coed yn y gwynt, a planhigion y blodeuo yn gallu codi eich ysbryd. Creu twll gyda beiro gyntaf. Yma yn Ysgol Tegana, mae disgyblion yn cael y cyfle I ddysgu yn yr awyr agored ac yng nghoedwig yr ysgol. Weithiau mae'n heilog a weithiau mae'n glawio. Mae dal yn hwyl os mae'n dywydd gwael. Mae'n rhoi awyr iach I chi a mae'n rili hwyl. Maen nhw wrth eu boddau yn dod tu allan yn enwedig mynd mewn i'n goedwig ni. Maen nhw jyst yn meddwl bod e fel byd gwahanol. A mae'n hyfryd gweld nhw jyst yn mwynhau bod tu allan a cael heriau falle fydden nhw ddim yn gwneud yn eu bywyd bob dydd. Mae Mabli efo swydd bwysig iawn fel llysgennad lles ei dosbarth. Felly sut mae bod tu allan yn ei helpu hi?
helpu'r ysgol gyda lles a mae'n hwyl, mae'n iachyd ti a dwi jyst yn hoffi bod ti allan. A gyda'r haf ar y ffordd, bydd yna fwy o gyfle i chi gymryd mantais o effeithiau'r byd o'ch amgylch.